Mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ubutaka bwiza, imisozi myiza, hari ibiyaga n'amashamba atangaje. Ariko kandi hari amateka maremare y'intambara idahera. Ibi vyose bikabera muri secteur ya Nord Kivu, aho twokwita ku kibuga c'intambara, ahakorerwa imimenyerezo eka n'ahabera intambara yeruye. Imyaka irenga 20 iraheze amasasu atigera akuranako. Muri ako karere ni naho havuye amazina menshi y'abasirikare, abagwanyi n'abayobozi b'imigwi itandukanye. Izina rimwe muri ayo ni Wiringoma. Kubera iki Wiringoma? Wiringoma ni izina ryari rimaze kumenyekana cyane ku rugamba, na cyane cyane mu mirwano iriko irabera burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'abandi bana bakuriye mu karere karangwa no kudatekana, umutekano muke, Wiringoma nawe niwe yavukiye hagati y'imyaka 1990 n'imyaka 2000. Nord Kivu cyari ikibuga c'intambara hagati y'imitwe yitwaje ibigwanisho, ingabo za leta n'imitwe y'abanyamahanga. Kubana n'urusaku rw'amasasu, kubona abasirikare mu mabarabara, kubona abakuze, abana, abatama bahunga, ico ni igisata c'ubwana bw'abana benshi bo muri ako karere. Ubuzima burahinduka, abana barakura bihuta, inzozi zirahinduka, amahitamo y'ubuzima agafatwa mu buryo budasanzwe. Ari navyo vyashikiye umwe muri abo bana yarafise izina ridasanzwe gushika kuri uno musi, Wiringoma. Abana bakunda ikirori. Wiringoma yicaye ku mabarabara yo muri Nord Kivu, niho yabona abasirikare bagenda mw'ibarabara, urukato eka n'ibindi mba biramushimishije, nawe ahitamwo kwinjira mu gisirikare. Ntiyarazi impamvu z'intambara, ariko yaragiwe ko ari mu basirikare, akurana nabo, ahamenyera vyinshi, eka bukebuke ateramenye n'impamvu z'iyo ntambara. 2012 umutwe M23 wari igaragaje cyane mu gufata umuji munini wa Goma mu burasirazuba bwa Kongo. Isi yose yatanguye kuvuga kuri M23. Wiringoma yari umwe mu binjiye muri uwo mutwe. Ico gihe ntiyarazwi cyane mu itangazamakuru, ariko yari umusirikare mu bandi. Nyuma y'imyaka mike cyane umutwe wa M23 wasa n'uwatsinzwe, ariko mu mwaka w'2021 umutwe wa M23 warongeye kwigaragaza cyane mu mirwano yo muri Nord Kivu. Ibitero byongera kwaduka, abantu bongera guhunga, imirwano irongera kuba myinshi. Ni muri ico gihe izina rya Wiringoma ryarushirijeho kumenyekana mu bitangazamakuru. Yabaye umwe mu bantu bakomeye cyane mu gisirikare ca M23. Ugamba gusa eka yabaye n'umuvugizi wayo. Uko imirwano yakomeza, Wiringoma niwe yasohoka mu menyeshamakuru no ku mbuga ngurukana bumenyi. Wiringoma niwe yasohora amatangazo, niwe yatanga ibiganiro, niwe yasubiza ibirego vya leta ya Kongo, yasobanura ibikorwa vya M23 muri rusange. Abari bamushyigikiye byari ijwi ry'umutwe wabo, nayo abatari bamushyigikiye cyari igice c'intambara ituma akarere kaguma mu mutekano muke, akarere kaguma mu mwijima ukomeye cyane. Uko intambara zakomeza, Wiringoma yahindutse isura ya M23 mu maso y'isi. Mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ibice byinshi bitandukanye, ibice bivugwa ubutunzi butandukanye kurusha ibindi. Aha twavuga mu gace ka Rubaya, karabaye agace k'ingenzi cyane. Rubaya yarizi kubera amabuye y'agaciro nka Kokta, ibikoresho bifise agaciro kanini ku rwego rw'isi. Kugenzura Rubaya byari bifise akamaro kanini. Ku ruhande rwa gisirikare n'ubutunzi, Wiringoma yari umwe mu bayobozi bavugwa cyane muri ako gace. Itariki 24 ukwezi kwa 2026 mu gitondo cya kare, Rubaya ituziga rito cyane. Abantu bamwe bari mu mirimo yabo, abandi bari mu manama. Mu kirere haraboneka drone nyinshi cyane. Ingabo za leta zizwi nka FARDC zatangaje ko zagavye igitero ku bayobozi ba M23 muri ako gace. FARDC nyuma yo igitero cya drone ku bagwanyi ba M23, harabapfuye, abakomeretse cyane. Amakuru yatangiye gukwiragira ko na Wiringoma ari mu baguye muri ico gitero cya drone. Mu masaha make cyane izina Wiringoma ryaravuzwe cyane mu binyamakuru byo mu karere eka n'urwego mpuzamakungu. Ku ruhande rwa leta, ico gitero cyafashwe nk'intambwe ikomeye cyane mu kurwanya imitwe yitwaje ibigwanisho. Ku ruhande rwa M23 byasize ikintu gikomeye cyane mituma tumanako no kumenyesha amakuru. Nayo ku ruhande rw'abanyagihugu, impungenge cyane n'ubwoba kumva ko intambara ahubwo igiye guhindura isura, ibintu bikomeza kuba bigusumba. Intambara zo mu burasirazuba bwa Kongo zimaze imyaka myinshi cyane, imitwe yitwaje ibigwanisho irahinduka, abayobozi barahinduka, amazina agenda hakaza yandi, ari ikibazo nyamukuru guma ari cya kindi.
amahoro azoshika ryari? Ubuzima bwa Wiringoma ni igice kinini cy'iyo nkuru ndende. Inkuru y'ubuzima bwa Wiringoma iratangaje kandi iteye n'agahinda. Inkuru y'umwana yakuriye mu ntambara, inkuru y'umusirikare yahindutse umuvugizi, inkuru y'umuntu izina ryiwe ryavuzwe cyane mu bihe by'intambara zikomeye cyane. Wiringoma yari umwana wa Nokivu, yari umusirikare wa M23 akaba n'umuvugizi wayo. Wiringoma nk'abandi benshi mu ntambara zo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubuzima bwiwe bwarangije n'urusaku rwo ku rugamba. Intambara irabandanya ariko amazina agenda asigara mu mateka. Live Story nk'ibisanzwe, kora subscribe, like na comment. Nawe utaha.